kwenye pasi kwenye baswa kinyonga kinga kinyi agenda nyo mkoro koro agenda patu mkeso kwa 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 wale peni yake nje tuliko oh no nyende matendu matebi matebi yani yugwa kere kama lakini abantu barabako na batoko era na ba kero ditu patakeire abago chaka no dio US no dio ayake kama pero wato motos sira baya Udah. Oh iya tadi. Penuh main. Abo kiarta kwa kimo chukoro. Oko kora gwaka abamu abande na bako korefola kero baso. Bali muna bako ruoroiga ababande tokore muboina mubwatero. Mubwatero togenderere paka tosoki umubiri kero tubanza gusoki umubiri gomo gotegerera kimukire toeti umubiri togenda noro mogende ko kolegasi sautateri Sirwachiyo yo kwake kamagere na bagotigarira na bako babi kengareni tukolima tago jata dale wako yomo ali present ya bale ko abanye bakake siku hizi obwoni umuntu gakire kama karo mwabona batakerere family ana bagochari fene siku hizi yani njirende nga ndo distabu ndo kabwate birengera rimwe ndega nidio uyo mwabo toerani ngondo yuana uyo umwana waye gagocha kumutera maraba kiaera umwana oyo itabwaki umwana oyo rugigo tukutaise mana ya tae na bere ngana hiyo okay ngo tigatokora kwa bwani leo na kwa mama yetu bakai mama yetu bono pia mone so ogotobeka buya bono modisi misiago tusabera kera kolire sireti areko bwati shem nan shem ngaji te kurwalo te kubotide onero wake kama amoiro koboko ake kama ya izo tati ni togechi na gende yoge ona aki yasiri toira biranga ria so manene tata nyasa mwana no moiko mochen ande tuate miniraiga ase nyombe kwa gacho yo mito cho fresere manene tuachira amuna abamu abake asenge jiyo ko isiko yombe machende kama tutoso kama vile bana tuabekira bamintense bagwake kama bakon na bana baminto bara bakweru kwa gacha enyombe yo boino monene korancho bakon na boy gona byunga bagutumeka obaeteria linde boina bwae bwagachuya bwikobwaerire lietari yao ligandera kubago bono munyamabera twetigira sama ukao otokorera umuyogora abe biritukeri kwetera asore intutobe bibekerera sengechi yo kosirake lakini monene oire libagari nene aso umuyogeri biritukeri ale makaike guragwa asore kwetera sengechi yeso kuyora mugoyi amen ono uriyo gwaka juga abamwe banamara bazunya kubeka na very correction oya mu waka abana mara bazunya kimose ono gwake saidi ko kiraiga Ska. Genda naende, genda. Tira gotira. Maki gotira. Baka gotira. Ai kwa gukira tata. Sokoro. Daro le masaka kwa ile unaona. Daro le maiga wewe. Siashike wote. Kwani shida kwa?
Njua itoko kuana sehemu na wanyo kuana yawa kwa seka. Aya you are busy. Sikirie mugago ina ando mtubire. Oye. Nyale konyora chinguru. Ara mulembe w'uburenga. Egitoganda konyora nkeyanga. Tegerratora akoge kama Sabanga ne. Kore hapo tata tikai. Tikai soka kurwa ke tigo come sabe. Bas. Yamono. Bueno, bari bari kore ma maso. Ai inu genda rek. Na kerere butuko. Aquí tenyore mesa, tuchikobika matayo. Masase abere bone kamera kwat. Nabe. Abe kamera tiri kunywa kamoro kwa. Tiri wa kamoro roma. Aja jiros. Paka gona da sai din karari tumiya kujin ko. Nkorangaria nokira mukubonera. Karate ora. Juko jamani ba aldesko. Pero ako so ko manene ako ko se vai na basani baraga ko ngeri mane tu tira sama kao kwenda ko mole na voi go numero venira be ko vendrà se tu ko ni no plani che sa sama kao ko venaio autorale así que le dios tu ya voy a otra ko ya ko tira se ya yeso ko ni Amen. Una buona torega. Se tingu mu story mu ai usi broge vi usiga. Otogo tigeraiga. Togo ya ndabi ya como tu dana ne. Usi broge. Ora otogo tigera ku jimate. Togo ya ndabi ya. Ndo mara waisi. Jumo to ko nyomo bere ku nyomba. Tabadani. Na nyore iso.
Atote toibwana. Boranje. Orega nyumbu nuko matiga mangana ya matera. Ni mate no mate matera. Pole. Pole. Cosa yo nero yo. Anto na nge Jose. Yo kuma. Yo kuma. Ako como pan pa. Tokonya abanda pa. Hai.
Biamono abamina makana baisema kasereti mpiga picha umetumaliza. Salute musa. Biamono abamu abasereti biamono abagatu ikaransa ikanya. Abana ari korangiria abamu abasereti baisereti akorangeri kikasi ni bamu abo. Kwa yende yanshikira somo sangerekana na bekwerika na mkumbuke familia ni wa tumainia Yesu Kristo na vile Yesu la atembee nao kwa magumu na nje ya magumu. Amin. Biamono kanyasa yerikire ekero tekwende taraso ekero gospel springs abora nyamero bejiga iganinka nko ni barabande nabona ari gwanja korangeri Kenya Central muchicha sogotera okomo ekero abamu abasireti bakuye bakocha Kenya Central kwaya njoni kwa wimbo mmoja na inde moinyore nkeye nenka yanchete Nyasaye agutara na abanyoriro bakongu imena isiko yo bakongu na abanchire Nyasaye no bire cyago singerera Kolinga enkayo mongine nyabu abana baho na abana ba mura abachokoro bonsi nara monainu gutara monainu imena isiko yemecha nika mabwango jere babeke ababa ko ruororo togende tena yani wana mitambo tafadhali wenye wanajiandikisha walete nyimbo zao mapema ili tuende kwa haraka.
Buyamano Murandia Muna Ichuma Joyce Mwangu Mataraso Goika, barikiwa sana. Ningependa kuita nduguze marehemu chikasi ni chia marehemu bonsi soro ile cha koshia. Karibu Madam Joyce. Banka bali bamwe abasere tinka igani njungo moji batebe nga moyo inyoiri na bakunde kane bonsi pi watu
wa Mungu wowote wale ambao kama ni wana wote njo ayike bande kigane kyabasomba tabana emyaka ya yonsi na kyabonsi pimora somo sangere kana moije busyo baiga moikaranse aroro abamwe abasereti 1 2 3 eyunia ekwaya ya yunia nchwa sawatera na kwaya ndo ya saire maiga na banale wanjenga na inumwe manyekani na inobusyaga wangu manonko ruterega igata sasa maye family ekwaya ya yunia abana bamwe abasereti tafadhali olibwe kamera ndonsi asone na banale wancho sukange gaiga orusi abamwe abasereti ebicha ekata konyore kwaya ya yu akwireta kwa wuchi busyali tagenda subwa uyo mwa abasereti bange buje bicherere kana smart mwaba yunia sereti weke sako sikabuja buya sikabuchi moino smart kero yo maro lekane kini chikasi ni sereti wana sereti Saluti musangire kano munaimba mlisema mnataka wimbo hebu tupokee wimbo kutoka kwa Biyamana bamwe abasereti asogotera karibu wangu monongo swatira se family kero yamanya kwebanga ne family yaye inde tore to mukwani lingana. Baada ya wimbo tutajiandaa kwa familia, alafu mtumishi wa Mungu wa eneo hii wilaya hii na korende imasechimba nyase na korende nyase na korende jero nyansi Nonya asobore
marathon ya matera Joyce nchua sawa tera tibuna gift dance toga ndege kambu kirokende ekaro Joyce ya dege Joyce yako wapi? Joyce, oh sawa. Ameingia. Akiwa kwa final stanza, gifted me. Karibu
baseretigwe ndipo bandike tambukiro kendo
nabariko ginaisiria singe ncheda ikea moiga erinde muminya kama chigotinde ko mwanchia masese namanyire mwachera madamu mpiga picha uko mbali kidogo Wakenya main wakiongozwa na mtumishi Richard. Nimeona mmejiandaa kwa wimbo mkuu kwa ajili ya kuomboleza na familia. Karibu sana na mwendapo. Kifo kimetutenga, lakini Yesu yu pamoja nasi. Nitamjua nikimuona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za mizumari. Kuona uso wake kutanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo, ilivyonitoa hadi mbinguni. Oh, nitamjua nikimuona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni nataka kuona Mwokozi kwanza. Nitamjua nikimuona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Karibu sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo tena. Nashukuru kwa sababu ya pekee. Natoa rambirambi kwa familia kwa kumpoteza mpendo wenu. Mungu aendelee kuibariki na kuitakasa familia katika ama safari ya mbinguni. Hawa wanakwaya wamekuja kwa sababu ya mama mkono na Auntie Chen akuwa kuinue mkono mbiamono karansa mbiamono ibo abamame na abasabiro balemererwa bene asenye bariko ene mubaka buri kanisa
mugaka Masese Johnson ibona ende kumurara todo sokaiga mutu abira sama abirayo tusabe omutungi omanchu tatanya sae mwana mwikomo chenu togwa kirina ya muno ikiara wanje tokaruo mu asinki yabne kewa naende kwaro chenye kinachinda ruchinja okomutu mukuru asembere mu yense mbiyamone ikiara kwa musene no murugi n'abana bona nyasaye tuwamanyirenga chintakana n'abahorakana ababo obaritere obarende obaye kibakulire kibakunywa elinde bakine barosirisa kumiro cyabosasi imana turabene n'uburutu bwasenseyega abatene n'ibomoro byorero asenkira abene n'abekira ase kirokyawo abasani n'abayiri bawo kirenkenga wa sausaferene mashisha atakapokamilika wakielekea nyumbani mwao safari mbalimbali Bwana lako iliendelea kutukuzwa abaikira somo la Biblia inayana sawa ito tuwalia nitumayengo na turere nyingi nituwa senseri tukerimonturare nakiyare ngeli yatucha sura katukurara kifambi cyo tuwaro semeria ekiyagara no igano cyo tuwende nka wache dotoroseria asama kuri na yatabororo one murere yonso ayetugirogeraye no mwali ya Yesu kone bakombi yao kwa tumeomba katika jina lako na la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Amen. Nashukuru. Asante mtumishi. Akarata ko sonse mende umurikia batusomera amangano nabana ari guwanje Kenya Central mutini naigama no mongina Jane Mesesi asebicha kabagoja tigo masekretari atusomera yakubwati hawa ndio wamesa tuma la msao David Maaka ametutumia shilingi 50, Zabron shilingi 50, David Aweri shilingi 50, Dennis Makori shilingi 100, Mrs. Nyabuti shilingi 50, Nyaemu shilingi 20, Waivana Zakari Mekanya shilingi 50, Mwendi shilingi 100. Mweyamono asefuru vile. Asante kwa wote au wamekuja kwa sababu ya mama Jane Mesesi ambaye ni mshirika wa kanisa la Kenya Central. Kwa hivyo waliimba wimbo, tutapata ombi kutoka kwa zetu Daktari Damaris Joy. Tutafanyia ombi kwa niaba ya kanisa la Kenya Central Church. Wapenzi wa Bwana na wasalimu, hamjambo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu mfariji mkuu. Hakuna chochote ambacho tumeleta mbele zake ila kumwambia huzuni zetu tulizo nazo. Baba wetu, twaja mbele zako kukushukuru na kukuinua. Kwanza utusamee dhambi zetu na usikie ombi letu katika hii familia. Mungu wetu, wamelia machozi mengi, wamejiuliza maswali yasiyo hata na jibu, lakini tuwakushukuru ya kwamba karibuni utarejesha ufalme wako na utafuta kila jozi katika macho yetu. Mungu wetu, katika hii mpango yote inayoendelea, uwe kiongozi na uwe muweza wa kila njia, uwalishe, uwavike upendavyo, ndilo ombi letu kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Mbarikiwe Kenya Central Church na muendapo kufariji wenzenu, mwambie tumo safarini, safari njema na Mungu awe nanyi. Hebu nimlete mkuu wangu awalete ambao wanafuata. Asenge njo chisa chituyorete ibonda yote kwakera ababaika chikorera chio mu Nyabwari
Kanyambego buya mono asubutuko bugima mwari ndwa mona bangi na baraire so enkayo mono na balaka baika rero mambya tiga tuchakero mu muromo ke chikora Ezra Ontom na Raeri Ontom mochega nabu na muizikoef Muragwa na Francis Kapesa chura munisibomcha makora Clement kwa para abuna rangi kila bata abuna wale bali ndio moche na marabu abuna rangi ni moja Kapesa na mulao njua ndio mbona sana tuko naenda kuango ndio ndio umeelewa amo nomo aka Ezra Ontom kale mwako yale amo na rai ndio baba mutira ndio ya nyumbani baba tiraba kambi mwalo ni kwa ndio kabisa ni wale mwaka na umuromo kwa tubaza karochi abasani ba kabisa ngakinde mbarensa yukanika mwanda askari mmoja kwa kicha na kabisa onye basani ba ubaro sa bwanga abatu byomono yatoche aba basani ba pen kurumuni na miara mbaro paskaria bofure yagesenda mu tutu yaru mu tutu byomono na aba sauti mugirango ba Francis Kapesa ba sauti mugirango baskaria bofure na boni omayo bachega omayo acho mu America byomono na bali bacha basano boyo minto byomono spirero jamuina oyente ne alimura Kapesa na mlayo ba kubatana byomono Kapesa omayo dole mayo na royo basali la embara baskaria osinga koria nyagesenda bobetutu mungineria amuna ba koreta baba kabulira mmono abasali mbigambye muna la muna kubicha abasali wala marafiki ya Ben kama ulikuja kwa ajili ya Ben tafadhali hakuna wakati ule utakuja kwa weka laini hapa kama enda kwangu kuangora sasa jabe sasa baba isi watakire mbia mono tigera abasa wale marafiki ya Ben walikuja hapa kwa niaba ya Ben hata ulitoka Nairobi ulikuja kwa ajili ya Ben sawa mkuja hapa moche ya tafadhali iwo bia mono akajibu cha kabisa wengine ndio hao wanakuja si mwe kuja haraka tu mtakuja bia mono walikuwa hawasikii yani walikuwa hawachachua vizuri bia mono hawa ndio marafiki ya Ben walikuja kwa niaba ya kumuona wewe na Ben asante sana musali uti anya mwakorire musali uti yemono Silas Onzarigo Jackson Kanyorwa na Joyce Kanyoru kurukegati nyaribali onye mwachira omwana okuru Silas Onzarigo kurukegati nyamura Silas Onzarigo njuga yemono Silas yemono Sarigo bali bachira Silas nera sira yemono sira bamaye teli Silas nelinde yemono baba njiko cha bali n'abasani bawo nonye kurenka na n'umusani oyo naye kunaije n'umusani wo Silas yemono njwana yemono njimwensi igo yemono noni je n'umusani Silas yemono ejikorera no jira yemono chikorera
Biamono chikora cha Mungina Nyabwari amono mugaka Nyambego. Biamono. Kenyoru ne rekore nene. Biamono asante kwa kufika. Asante sana. Biamono. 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 Bas nabure igo abana bwa hili bacha na abana mwacha kora na bwa. Biamono. Biamono baba. Asante sana. Jeremia Arika na Grace Arisa. Jeremia Arisa na Grace Arisa obwali Nyamira bachira Shem. Wale ambao walikuja kwa niaba ya Shem onera ole chizo cha Michael na ndene roli ne tendege oigete aga Kenya. Na bande bose baruote andozi basali boyo imoka momosire na koruo bwali Nyamira ambaroronga Biamono Grace Alisa na Jeremia onyebara Biamono sana Biamono. Okay. Bas Isaka koruo kiango oruote Canada onyara noara aso noara abu Biamono oyara iskaru etara gaki ntogote aba asali utina na bora nyoro gwete kebungo gaki mwato monto rwe Canada asa matanga ka konyara konyora nere na basi Biamono semgo kwa nali mai mwaigi bas sali utimu akujibicha gaki karateka basani bo aga basani mbaya basani gaki tiko okay ibo banyote lakini kwa gocha ototebi kunyamira ngocha bare mototebi toba tenia keiga Biamono ibo torengereria ino baki bichaka bana bwe basem na bwate ka etempekyo baki bicha twara akubicha Biamono bas Biamono kana tena baba na kwa na bwango yo kwa na kimura Biamono kwa na bano ne abana banyasaye kwa na naende wairire byega asa Marieta na Isaac Nyamweyo biri enkagere alimage na kiango na inje na ikira kwa Keroli shemu na otomanyeta alia enze ya Canada otomanyete sitia ya machaho minto nkobateria senkengi mayo mocho Nyambego pole sana ase kiranyeke ndo abwatirana amatanga era Patrick and is very fortunate sama tukamake ande kiranye kyabaki kulende ngobatsabera bana Nyasaye abenero wasemeri waito elinde ayons tumotigera asante Biamono sana asante sana Biamono ngomniro moja kwa baadaye ngola tumulene no mumromonne Biamono bono tigatogende ase osogech mongino ya tigaje bosia ni mwana bya nyobiro no Sirimani Korumasimba mugako ulia nyoro tigacha Sirimani Korumasimba amono mongina bogechi na bana bae na basani bae bonsi baru taracha bali bako korene ye biashara inkibunya ro mwacha asenye njoyo mongino ni numwacha ko musindikisa mwabwate kanene na bali ba Biamono bali baru etaoni Kisi aso umano yintamenyete abantu oyina ro mongina bogechi Biamono na bana bawo onye baranga abachensabu Biamono bali baru taraja nani towazo watu agutigire Biamono onye mwakorire salute lya bagani abanda bocha Biamono abasani basipi ichuwa ya bali mwacha kwa niaba yake Biamono ngambono bakarigocha Biamono bali bacha korutaracha Biamono no emwanyo rukiara toroche tu eweta nero tokominyoki emurano roche Nyasaye nane tiambate Nyasaye no monene tigatwa kere mugambi ito chief Samuel bwana Ben
Tigatogote mugambi tu Samuel Chief lero tokonyete itali kama goiteka umuchanga umuritari atebetia ba engineer lero gerete mugaeta nechigari kunairu mugaika buya mono kansala asoika asante sana sasa tigakobeko buya mono asante tigatoche bona ase opet na Bosco ogaki na Jeni ogaki umumuro monene abasani ba bonsi pu inju yagera agabwangu mbumono basani bo mumuro monene oyo abaru to Nairobi batemera abasani koru abusina ate abakuru tutu manga no pet kubutu manga no pet yanyo metakorwa echikorwa no to Bosco chikora chospi rejicha yemono korera mbuyamono yemongina ayanta ata mbuyamono mulaka roto ta ba idbons ba changa mbuyamono ba idbons tikaba bro rabu mbuyamono mulaka mbuyamono abuna buaba aba idwope tebera nyore koreche na yu assistant no are ga atenina nandu no wacha to hochoro biro akuni chaner yu assistant chire mulako mino chire bons pinchura mbuyamono abayiri bari bakorunjera alia bonse birone binge bire moina alia ebinde mbirega abapasta bo onde bwense molisia achabosia molisia onde bwense bachabosia o molisia bachabosia mbuyamono asante bono tigatocha ase oripa mora kwa malika okay recho karanjo recho nabantu bae bacha karibu kusoma abasimonsi nabe kabusia abasani balecho na recho mwenyene injua kajile jagenda right ya ga so kake ora so kila sinini okay tigatocha sa oripa tigatocha organize meri yakina na yunuke oyobi abonsi na baibuli bacheresia na bantu bari songo kono bato bayo tokonya mono sana mbuyamono sana abantu bari songo mbuyamono bari kono babo tabanya korro mwana minto yoga na ali abanda bari karua bwali ke kutunchwa mbono muchikore mate amasisi ato kora kali amasisi ari kanogo kora amasisi abono muntu ra America na koroche ekiare ninteni kore musiabu izani kwaro kikerase oyo karisa utafirika ya koroche na kora kende kiasi unaonekana ayenchu mbuyamono omwana oyo muntu mbuyamono sana mbuyamono my sister asante sana abana abaiseke na uba ankonka ekiara bamuramba linka no mwana sira na uba amenyanka asokora sibinde myonsi na asokoye komushoko kangina kubwata nyina egere nyina ya chamo abana abaiseke mu minoyo mbuyamono alikora esemono ekiara bamuramba menyetia mbuyamono abamuraba kubota menyetiga abana abaiseke na bachete ya kala mangana sarigete bakabwata simina mangana onsi akamago chanomo wakechi bichego musali tiga mbuyamono ndumide kogenda muga iyo mbuyamono sana mbuyamono echo chire njia mbuyamono exam pena mulisho kwa saba mulisi nanje ire se bintu bune mbuyamono mwaile mpeki bang mbuyamono. Tuombe. Baba na Muumba wetu, asante kwa kutulinda usiku kuja, asante kwa kutulinda wiki mzima, asante kwa kulinda wale ambao waliandamana kutoka Nairobi kufikisha mwili hapa nyumbani, uliwaongoza, jina lako litukuzwe.
tunapoketi hapa kwa ajili ya mazungumzo machache, tumeomba ukae nasi na tuwe wasikifu katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Ndina rangi ni chuma butikache ni chabang. Nchuko charecho. Akewa, okay. Okay. Mono tikatoja sechen. Omwana muto cheni nchwa bwangu. Abantu bali baru Kenya baro kansera nobara nabo kumugera ni gano ora kansera mwajire no kerosino ametaria ekiara no nyakundi. No nyakundi bwana nchuo chaga. Chuo chaje ni mwaje ko koreta. Tena go jawa abantu baru Kenya nchwa. Na no mugako yene no abo mbuya muno ali organize. Mbuya muno mukoyone. Asante mukoyone. Mbuya muno sana yasa kubiko. Sababu nero mbuya muno kai na mugambi mugambi okay kinyomba kichewa cyane kiri kanisa luru mbuya muno abantu baru Kenya bose bacha sina musezi makoyone bacha usumusi wake minto tigera chimuina se kanza lalo chimuino mbuya muno tigera kabisa mbuya muno chief mbuya muno tigera kabisa amaili na wale amaili yao koreta na amaili ya koreta basi mbuya muno mbuya muno Mbuya muno kima etina kingoja kokore ke ombeke kansera no ale chief no ale mbuya muno Rwera buya maete murere tumya oko bono rwera mwa tuchibicha mwezi karati gakega rwera ke umuntu akubicha onda teke ebiche yenjo kane ibo jenye oja kogenda amanyena ya mbiyale mangana mbiyale buya muno omulisi nyorora ese murabwe abwa awuri konda akora masemuna moyego nyore kanzira goro mulisi awuri mwanjo cha mwali korucha sikira moja njokora masaba kora aba masaba kansala mbuya muno ngaba minto aja na jeni noni nte no yomobo uri amenye Kenya nkubabisa yeni sababu abantu mende Kenya twesi no tu ya pesa tata mwanno munyamaro amange rora tuikirenkeye rora moko yitoshilete nyororo yaya genda tata mwana kaboko nyisini tuamanyire buna ararete amasaba akoruru kurwe marababa emambie tata monena tuasabire sinyabeka bali barimo tuwe na yura sore subanje nuwe mo Kristo no motoro ito Buya muno koraiga buya muno asante sana ya saba sini tigando turange abana